Chennai khou guay zan la khang tha bam tuang the. TV khou azuk ti bo samei ta aniu ti howlou kan the. Ai bammei tuang Colony Junction the. Kumna sailuan hei chaeng e tina kasiam bam tina dukan nunc bammei, local mei nunc bammei khat sarok, main road sarok khat the hei ke. Kumna sailuan tina train khang chaeng kasiam bam tina katuak ti tinmei the. Hei ruina guay kai. Adambakkam khou thay makmei twmei mak khe, thay ngam bam tuang the kai North East mei guay tuang, guay lamei kai the. Press meet katu nai bammei za re. Hei, meic guayna mei ta sei ha, guay kai khou, Adambakkam khou kai daeng khou naimei kai e, kumna hei a, KG khou 360 di e kumna, meic guayna mei hei kangna lalou o, kumna, meic guayna mei fresh meat khang the kumna, every day, every morning khou khang e kumna, stand time ke nai bam e, kumna, meic guayna mei hei mei bam khou lalou o twna, sa the, thun khou the le. Kaganv kathuicna tu ngam mak ge, kaman kungna. Kathen ni nai bam the, kapi bo ni nai bam the, katan ni nai bam the. ये कितना है भैया अंकल? 50 रुपया। एक में कि दो में? ओके, दो में 100 रुपया। 1 केजी दे दो, 1 केजी दे दो मीट। हाँ, पीस। खाली पीस चाहिए, बोन नहीं चाहिए। नहीं, नहीं, पूरा मीट 1 केजी दे दो। Ai sina lata mei tang khou karau ti hap ni. नहीं, नहीं, 1 केजी दे दो। हाँ। 55 ग्राम बाकी है। ओके। Kalung zan hei ruina 200 gram khou 50 rupees khang the. Kumna zan sina tu mak ken tu gaymei na karau le. Kalung zan le mix sw song khou ta. ये कितना का है? 70 रुपये। 200 ग्राम। हाँ, ठीक है, ठीक है। अच्छा है ना? हाँ, पक्का। बोन एक्स्ट्रा थोड़ा दे देगा? डालो। बोन एक्स्ट्रा थोड़ा दे दो। हाँ, डालो। Adambakkam khou guay kai zuan bammei bam the, kasek thu thay ngam khwang di the. Kai North East mei guay ruina gangna lu bammei kai the. How ta nai bammei photo mei ai khou ding bammei ta hei dukan owner the kumna, khat ruina Chief Minister the. Kumna gay hak de kumna kaganv kathuicna khou fresh phang tan tan bam de kumna timei pum kasiam bammei bam the. Thau kumei thay bammei guay ni gangna la tho. Tau hei laluai the, laluaina onion kasek la ta ni hei. Khou bam bo, kum thu khou. Aniu tuang lifestyle kum bo samei tei kum. Dukan dungc bammei nunc tuang ta ti howlou the. Hei ta nai bammei ta vegetable shop the, hei ni kai daeng khou chaeng na de. Kum la rap bam de de how e. Onion 22, tomato, potato. Ramh guayna gal khou thu nai ngam de. Tiki ganiang kummei na de phang makmei kai Manipur zam. Baihmei thu kum nai ngam de. Onion half kg khou 25. Hei onion daihmei ruina 1 kg khou 32, 3 kg lai ta 90 rupees tu. Onion kg kanaina la ni hei. అన్నా, அவ்வளோ weight இருக்கா பார்த்துக்கோ கொஞ்சம். நல்லா போடுங்க அண்ணா, என்னப்பா, என்ன காசு ஜாஸ்திப்பா. ஓகேங்களா? ஓகே, ஓகே, சரி, சரி. 40, 40, 40, 25, 22. 25, 22. Chennai mei zung talou thai the ya. De patro guru na. 70. 70. Zan kathu kasiam thaymei tiki interest nai tu. Kumna taanc zauc khou twna kum mawangna sini sw khou twna, lagangna dim khou twna lagang tuang the. Tirim mana. Hei ruina karau katei. Akai nei thu zan kaman kung e twna pau swna. Ahei thu 360 khou. Hei sini kaman kung the twna latu mana bam tin the. Kai nei thu pei tu tu ta ngam plak khe mei kummei ganv. Zan ganv tu gaymei nunc hei. Theng chagu kaniw lou ngam the. Marui marang kaguayna nai ngam the kumna thau ngau mana. Suang khou twna na kha pun dok ni mei kum tumei mei pum gay pung e. Twna de thungc ku the.